Channel ini berisi konten squishy slime, tutorial, vlog, dan lain-lain. Dan jangan lupa diklik subscribe dan diklik like. Enjoy! So, di video kali ini aku bakal bervideo tentang hunting squishy. Jadi ini kayak pertama kalinya ya. Jadi boleh klik like, comment, share, subscribe, dan subscribe. Oke guys, jadi ini squishy-nya kayak sedikit ya stoknya. Karena aku tuh kayak beli di toko lain pada gak ada gitu stoknya, cuman toko ini. Dia tuh squishy-nya ada yang slow, ada yang gak slow. Padahal aku tuh belinya 2 ya guys, dan maaf banget kalau durasinya sedikit. Ini kebanyakan squishy yang aku udah punya. Maaf kalau nggak jelas ya vlognya. Padahal aku tuh mau beli slime tapi gak jadi guys.